Mae'r rhaglen Cefnogi Arloesedd a Thwf Carbon Isel, SILCG, wedi cael ei datblygu i gyflawni twf economaidd cynaliadwy a chreu swyddi yn y rhanbarth. Nod y rhaglen yw creu'r amgylchedd cywir ar gyfer arloesedd a thechnolegau newydd i helpu greu economi arloesol, wedi datgarboneiddio. Mae'n cynnwys 7 prosiect rhwng gysylltiedig dan arweiniad Cyngor Castellnydd Port Talbot gyda Phrifysgol Abertawe a Phrifysgol De Cymru yn bartneriaeth cyflenwi a chydweithrediad agos gyda diwydiant a llywodraeth. Mae canolfan dechnoleg y Bae ym Mharc Ynni Baglan yn adeilad hybrid effeithlon o ran ynni, sy'n darparu amrywiaeth o swyddfeydd a labordau hap fasnachol hyblyg o safon uchel i helpu busnesau newydd a brodorol i dyfu yn y sector ynni ac ynni adnewyddadwy. Adeiladwyd y cyfleuster mewn ymateb i angen profedig am safleoedd masnachol hybrid, ac mae rhestr aros fyw o ddefnyddwyr ar gyfer y cyfleuster. Mae'r hyb pontio diwydiannol o garbon De Cymru, Switch, yn gyfleuster arloesi agored, gydag arbenigedd ac offer arbenigol, bydd y prosiect Switch yn gweithio ar y cyd ar diwydiant dir a metelau ar gadwyn gyflenwi i arloesi cynhyrchion a phrosesau sy'n gwella cystadleirwydd a lleihau allyriadau carbon. Bydd Switch yn cryfhau'r cysylltiad rhwng y byd academaidd a diwydiant ac yn helpu'r diwydiant dir a metelau yng Nghymru a'r Deyrnas Unedig gyda pontio ar datgarboneiddio diwydiannol sydd ei hangen ar gyfer dyfodol zero net. Bydd y prosiect ysgogi hydrogen yn cysylltu'r ganolfan dechnoleg a chanolfan hydrogen Phrifysgol De Cymru ym Maglan, fel y gallir defnyddio'r trydan adnewyddadwy dros ben o'r ganolfan dechnoleg i gynhyrchu cyflenwad o hydrogen glân, di-garbon i yrru cerbydau hydrogen. Bydd y prosiect yn cynyddu'r capasiti yn y ganolfan hydrogen ac yn gweithredu fel prosiect arddangos i brofi hyfywedd masnachol hydrogen ar gyfer tanwydd. Bydd y prosiect hefyd yn archwilio'r defnydd o hydrogen mewn datgarboneiddio diwydiannol. Bydd y prosiect monitro ansawdd aer yn profi synwyryddion cost isel amgen i asesu a ydynt yn gallu darparu dealltwriaeth well o ansawdd aer a lefelau llygredd mewn ardaloedd wedi'u targedu mwyn helpu i lywio mesurau cynlluniau gweithredu ar lefel leol. Rydym hefyd yn datblygu strategaeth ar gyfer gwefru cerbydau allyriadau isel yn y rhanbarth i sicrhau ymagwedd gydgysylltiedig at ddatgarboneiddio teithiau yn Ninas-ranbarth Bae Abertawe i gyd-drefnu cyfleoedd cyllid ac i ddatblygu peilot yn ardal y cymoedd, enghraifft, hyb gwefru cymunedol, sut i fynd i'r afael a gwefru yn y stryd a chysylltu gwefru a chynhyrchu ynni adnewyddadwy yn ardal y cymoedd. Bydd cyfleuster cynhyrchu gweithgynhyrchu uwch yn cael ei ddatblygu fel adeilad hybrid sy'n darparu amrywiaeth o unedau cynhyrchu gydag offer arbenigol, mynediad agored a renir i gefnogi twf cwmnïau newydd a busnesau brodorol yn y sectorau arloesedd a gweithgynhyrchu mewn perthynas ag ynni ac ynni adnewyddadwy. Datblygiad cydweithredol rhwng y llywodraeth, diwydiant a'r byd academaidd yn seiliedig ar y cysyniad ffatrioedd profi, lefel parodrwydd technoleg TRL, uwch i lefel MRL. Amcangyfrifir y bydd dros 40 miliwn o bunnoedd mewn cyllid ymchwil preifat a chyhoeddus yn cael ei drosoli dros y 5 mlynedd cyntaf o weithredu. Yn olaf, mae gennym gronfa datblygu eiddo sy'n darparu cyllid llenwi bwlch ar gyfer adeiladau masnachol pwrpasol a hap fasnachol yn ardal glannau Port Talbot i annog datblygiadau sector preifat sy'n canolbwyntio ar y sector ynni ac ynni adnewyddadwy. Am ragor o wybodaeth, cysylltwch â silcg@npt.gov.uk.